السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала нийса долда вай нийсача наькъа тӀа. Дала ший къахетам вайна тӀера дӀа ма боаккхалба. Вайна ха дезаш да-кх: أن الدنيا, дуне, مزرعة للآخرة, къематденна кхай да ер. Кхоана доагӀаргдолча къематденна кхай да ер. وأن الدنيا, дуне-м, عمل, Ӏамал я, ولا حساب, хьисап дац дунен чухь. Дала дунен чухь барт-хоаттам эцац хьога. والآخرة, къематди, حساب, хьисап хургда къематдийнахьа. ولا عمل, Ӏамал яц хьона къематдийнахьа. Дунен чухь Ӏамал хьае йиш йолаш ва хьо, хьисап дац хьона. Амма бакъда къематдийнахьа Ӏамал е йиш йолаш вац хьо, хьисап да хьона. Ер хӀана даьд аьнна хоаттам ба хьога. Цудухьа, فاتق الله, Даьлах кхера йоах вайга. وخذ من دنياك لآخرتك. Хьай къематденна укх дуненах хӀама хьаэца хьайна йоах. Къематденна хьай накъадаргдолаш дола дика хӀама делахь йоах вайга. ومن صحتك, хье могаш волаш, Ӏа йоаккхаш йолча ханах, لمرضك, хье ца могаш хилча, хьай низ ца кхоачача хана, хьай накъадаргдолаш дола хӀама могача хана делахь йоах. وتزود لسفر طويل, бӀаьхача наькъа кхача кийчбелахь, хӀана аьлча къематденга бодар бӀаьха никъ ба. واستعد لحساب عسير, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала хала хургдолаш долча хьисабан хьайна кийчам белахь. وهول عظيم, йоккха йолаш йола унзаро къематдийнахьа бӀаргагургья хьона, цу унзарон хьайна кийчам белахь. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه, из фу ди да хой хьона, къонах хьежаргвола ди да из, ше хьалхадаьккхача хӀаманга, ше хьадаьча хӀаманга, е да-кх аз даьр яхаш, кхы дий хьогӀ са дика яхаш, къонах ший дикашка хьежаргвола ди дий, цунна кийчам бе хьа йоах. يوم يعض الظالم, зулам деш вола саго цергаш еттаргйола ди да из, على يديه, ший шин кулгех цергаш еттаргья цо, نادما, дехкеваьнна. Дехкеваьнна саг кулгех цергаш етташ хулий, иштта дехкеваьнна зулам даь волаш вола саго ший кулгех цергаш еттаргйола ди да шоана из, йоах цо. Иштта ди да из, وتغشى وجوههم النار, шун ювхьамаш цӀи тӀа а кхийтта, жожагӀата цӀерано дӀахьулъергйола ди да из. Дала лорадолда вай цу наькъах. ليجزي الله كل نفس ما كسبت. ХӀара дегӀага ше хьадаьча хӀамах бекхам бехаргба. إن الله, лакха вола Даьла-м, سريع الحساب, хьисап сиха долаш ва. هذا بلاغ للناس, нахага дӀакхайкадар да ер, йоах, нахага беш бола хоам ба ер. ولينذروا به, цунца наха кхерам бенна, нах хьасомабаьха, цар дика хӀама хьадергдолаш. وليعلموا, царна ха а ха, أنما هو, из Даьла, إله واحد, из Даьла цаӀ волга адамна дӀахайта, шуга дӀабе яха хьехам ба ер, йоах вайга. وليذكر أولو الألباب, из дӀабеш бола хьехам дӀаэцаргбар малагӀаш ба хой хьона, йоах, хьаькъале дай ба. Дала шоашта хьаькъал денначар, Дала шоашта кхетам бенначар из хьехам дӀаэцаргба хьона, йоах. Элчано ший хьадисага йоах, صلى الله عليه وسلم, пайхамара из قال аьлар аьнна: أحب الأعمال, Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я хой шоана, إلى الله, Далла гарга, أدومها, даиман саго еш йола Ӏамал я шоана. وإن قل, из мел кӀезига яле а. Юта ца юташ, мархий бутт дӀабаьнна бар аьнна, вай юта ца юташ, вай даиман лелаергйола Ӏамал я, из Далла дукхагӀа езар я шоана, йоах. Цудухьа мархий бутт дӀабоалар аьнна, саго Ӏамал йита йиш яц. Мархий бетта чу даь хӀама деза хилар ше да, амма бакъда Далла эггара дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я, Ӏа юта ца юташ, Ӏа лелаеш йола Ӏамал я. وليكن رمضان, ер мархий бутт бе беза вай, حدا, доазув де деза вай. فاصلا بينك وبين المعاصي, хьал цу Рамазан беттас са дегӀаца даьхка дола Ӏаьса хӀамаш дӀадаьхар-кх аьнна, хьонеи хьа Ӏаьса хӀаманеи юкъе теха доазув укх дӀабоалаш болча Рамазан беттах делахь, йоах. فإن المعاصي, Ӏаьса хӀамаш-м, تزيل النعم, Ӏа Хьона Дала денна латташ дола ниӀмат дий, Дала хьона даь латташ дола дика. Из дика дӀа хьано доаккх? Доаккх Ӏа хьадеш долча Ӏаьсача хӀамано. Нагахьа санна Ӏаьса хӀама хьо деш вале, хьайна Дала даь долаш дола дика дӀадоаккхаш воаллар хьо хье ва. وتبدلها, из хувц цо, بالنقم, халонга, моцалга, йоагӀаш йолча халонашка, уж дикаш хувцаш долаш дола хӀама малагӀа да, вайга йола паргӀато дӀа а йоаккхаш, халонга из хувцаш дар, саго хьадеш долаш дола Ӏаьса хӀама да из. ТӀаккха вай Ӏаьса хӀамах лорадала деза вай. ТӀаккха вай эггара хьалха вайга денача воча хӀамана вай дегӀамашта бехк беза вай. لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Даьла-м хувцаш вац, йоах, наьха хьал, цу наха шоаш шоай хьал хийцача мара. Цар дикагӀа долча оагӀорахьа шоай хьал хувце, Дала дикагӀа долча оагӀорахьа цар хьал тоаду хьона. Цар шоаш во долча хьалагахьа шоай хьал хувце, Дала цар хьал хувц хьона, йоах. ХӀана аьлча вай дика хилари во хилари вайна тӀадоагӀаш дола хӀама дика, во дар из да. وكن مسلما حقا, бокъонца бусалба саг хила, йоах, вайга. ومؤمنا صدقا, бакълувш вола, иман дилла саг хила, йоах, вайга. تعبد الله في كل حين, масса йолча хана чухь Далла гӀулакх деш. Тахан мархий бутт хьабеча Далла гӀулакх дара, гӀали ожаш вале, гӀали дӀаяьккхай аз. Нагахьа санна молаш вале, малар дӀадаьккхад аз. Ламаз деш веце, ламаз дӀадоладаьд аз, аьнна, из болх дӀабола а бе, алхьамдулиллахӀ, из болх цо дӀаболабарах. Амма бакъда из бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа вай ханашкахь Ӏибадат деш хила йиш яц. تعبد الله في كل حين, масса йолча хана чухь гӀулакх деш хила деза вай, мархий бетта чухь Даьла дага а вохаш, Далла Ӏибадат деш, вокха бетташкахь Даьла вицволташ хила йиш яц вай. ومن الذين, цу нахах хила деза вай, إذا ذكر الله وجلت قلوبهم, Даьла хьоахавеш хилча, Къуръан аяташ деша вай деш, шоай дегаш кхералучарех хила деза вай. وإذا تليت عليهم آياته, Къуръан дешаш хилча царна тӀехьа, цу Къуръанага ладувгӀаш хилча, цун хьехамага ладувгӀаш хилча, زادتهم إيمانا, иман совдоалаш хила беза уж, йоах цо. Къуръанага ла а дийха, хьехамага ла а дийха, дӀаараваьлча из дицлуш, иштта хила йиш яц, цу балхано иман совдоахаш хила деза вай. وعلى ربهم, Далла тӀехьа, يتوكلون, болх дӀабехкаш хила беза. Далла тӀехьа болх дӀабала Ӏомадала деза вай. Вай болх Даьлага дӀабала вайна бала безаш беса хой, цхьаккха хӀаман кхы сагот де деза дар вай. Вай болх даи хьои яха ца яхаш, дегачура Далла тӀехьа болх дӀатӀабала вӀаштӀехьадаьннача сага Дала гӀо дергдолга шеко яц. Дала шийга болх хьаба йоах, оаш шийга болх хьалой йоах, оаш болх хьабехкаш йола моттиг дика я шун йоах. فلا تقولوا, вай ала йиш яц: الآن ذهب رمضان, мархий бутт дӀабаьлар. وتستهلوا شوالا, шаввал бутт хьахиннаб хӀанз. Мишта хиннаб из? بالفسوق والعصيان, вай фасикъ, ламаза кӀоадо йиш йолаш да. МоллагӀа воаш тӀадиллача параза тхьовра санна сагот дац, жамаӀата сагот дац, Ӏаьсале гучаяккха йиш яц, иштта ала йиш яц вай. Мархий бутт дӀабаьлча, хийла кагий нах ба, кӀезига шайтӀано Ӏеха а бе, маларга юхаберзаш. Тахан малараш баш-баш наькъа тӀа гуш даьннад. Малар маларца а да, озарца а да, молхашца а да. ТӀаккха уж хӀамаш мархаш дӀадоаллашехь, тхо сакъердадоах, тхо марха къахьегаш хиннад яхар, из дин довзаш сага болх бац, цу мархах пайда эцаш сага болх бац. فإن الله تعالى, лакха вола Даьла-м, يرضى عمن أطاعه في أي شهر كان, моллагӀа бетта чухь шийна мутӀахьа волаш вола сага Даьла раьза ва. ويغضب على من عصاه في كل وقت, моллагӀа йолча хана чухь шийна Ӏаьса хиннача сага эгӀазводаш ва Даьла. Мархий бетта чу чӀоагӀо я дӀаэттад вай, Далла тӀадийрза. تائبا من ذنبك, хьай къинойх тоба даь волаш дӀаэттав хьо. Даьла къахетамага безам баха волаш, цу Даьла маьлага безам баха волаш, цу Даьла Ӏазапах кхераш волаш. Мархий бетта чу чӀоагӀо я дӀаэттад вай, ламазаш ханнахьа хьадергда-кх аьнна. Иштта жамаӀате доагӀаргда-кх, рузбане доагӀаргда-кх, مقبلا على مجالس العلم, хьехам беш болча моттига тӀадийрза, вай хьехамашта ладувгӀаш долаш, уж хьехамаш къоабалдеш долаш, иштта мархий бетта чухь цӀена денна долаш, فعلى أي شيء, иззал болх мархий бетта чу хьабаьчул тӀехьагӀа, عزمت بعد انقضاء شهر الصيام, из мархий бутт чакхбаьнначул тӀехьагӀа малагӀча кхыча балхага юхаверза уйла ю саго тӀаккха? Цул хозагӀа бар бита-бита юхаверза моттиг яц цун. Иштта Далла мутӀахьа хилар марзо, мархий бетта чу хоза марзо кхаьчар-кх вайга. Наб йоагӀашехь, бийсан 12 сахьат даьлча, 2 сахьат даьлча, маьждиге дизза адам латтар. Къиямул-лайл ламаза, ламаза, Къуръанага ладувгӀаш ура латташ нах бар, таравихьа ура латташ бар, Ӏуйра ламаза дуккха адам дар, 300, 400, 500, 600 саг хьавоагӀаш. Делкъа ламаза иштта бар. Тарахьаи къиямул-лайли маьждиг дизад аьнна ала, рузбане мисал хӀана дац аьнна ала йиш йолаш хьайолаш бийсаш хьалдизадар. ТӀаккха иззал марзо, иман марзо ца хилча бергбола болх бац из. Из марзо воаш кхаьчачул тӀехьагӀа Ӏаьса хилар къахьега юхадерзаш яц вай. Ӏасал къахьега. Вай хинначул тӀехьагӀа من حزب الرحمن, Даьла тоабанах хинна вай дӀаэттачул тӀехьагӀа, تنقلب على عقبيك, иштта юхавийрза а волаш, إلى حزب الشيطان, шайтӀан тоабах дӀакхета бокъо яц сага. Хье ламаз деча наха юкъе хинна дӀаэттачул тӀехьагӀа, في عداد المصلين تترك الصلاة وهي عماد الدين, ламаз юха дуташ волаш, ламаз ца деча наха дӀакхета бокъо яц цун. Иштта мархий бутт хинначул тӀехьагӀа, дикача нахах хинна дӀаэттачул тӀехьагӀа, дика деш болча нахах, цӀенача нахах, Даьлах кхераш болча нахах хинначул тӀехьагӀа, أن تصير في الإفطار, мархаш даста ха хӀама янгехьа, شقيا, декъаза баьннача наха дӀакхета йиш яц. أيليق بك بعدما كنت في رمضان ملكا, мархий бетта чу малейк хинна дӀаэттачул тӀехьагӀа хье, كريما, сий долаш, малейк хиннад хьо, малейкаш яа хӀама яц, Ӏа дийнахьа яа хӀама яц. Малейкаш бийсан наб бец, Ӏа бийсан наб бец, малейках тара дерза вай мархий бетта. أن تصير بعده, мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, شيطانا رجيما, Дала шийх даьккха шайтӀан тара хила йиш яц хьа тӀаккха. Нагахьа санна духхьал мархий бетта чу аз Ӏибадатагахь къахьегаргда, мархий бетта чухь Ӏибадат дагадохаргда яхе, فلست أنت من المؤمنين, тӀаккха-м иман диллачарех хилац хьо. Даьла мархий бетта чухь шийна мутӀахьа хила, кхыча хана чухь Ӏаьса хила яхаш вац. تعبد شهرا واحدا, цхьан бетта Далла Ӏибадат де отт хьо, وتعصي 11 شهرا, 11 бетта Далла Ӏаьса хила отт саг тӀаккха. Из болх лелабеш бола нах хила йиш йолаш бац, вайна бокъо луш бола болх бац. Цудухьа вай дехар дергда, мархий бутт дӀабаьлча, ший марха къоабал хиннадац ха безам болаш вола саг, дикаленгахь из соввоалаш вале, марха къоабал хиннад цун. Нагахьа санна из Ӏаьсаленгахь, воча хӀамашкахь соввоалаш вале, марха къоабал хиннадац цун. Дукха ма хьийгадий вай. Вай тхьовра аьннача беса, дийнахьа бийсанна адам хоза Ӏибадата лаьттад, дукха сагӀа деннад, дукха гаргалолаш тоаяьй, дукха дика хӀама хьадаьд, тӀаккха вай стом боацаш долаш дола во хӀаманга юхадерзаш яц. Къаьстта кегий нах лорабе беза вай. Уж юхаберзе, вай дийрзаш санна хул из. Уж вай лорабой, вай лорадалаш санна хул вай. Тахан чӀоагӀа цхьа вай къаман ца эшаш, вайна юкъе яьнна цхьа корта кегабеш молхаш я, малараш да, узараш да. Цхьацца уж йохкаш моттигаш мархий бутт дӀа ма баьллингехьа, уж йохка болараш ба, боккъала Даьлах кхерале аргдар вай цу нахага. Бусалба хила аргдар вай царга. Уж йохкаш бола нах, жоьжахате цӀи я цар йохкар. Жоьжахате цӀи кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа шоай дегӀах латаргйола хӀама да цар дер. Из цох хьаийца ахчах, цар йиача яхьамах, цар дегӀа тӀа хьахинна долаш дола дулх, цар цӀий, цар тӀехк, فالنار أولى به, жоьжахати цӀерах дага дезаш да из. Цар цох маькх ийца, уж хӀамаш ехка а ехка, цар маькх чухьежача, цу маькхах хьахинна долаш дола, цу ийцача, цу ахчах ийцача дулхах хьахинна долаш дола, цун дегӀаца долаш дола цӀий дале, тӀехк яле, дулх дале, жоьжахати цӀерах дага дезаш да из. Хьарам рузкъа да из, саг дӀаволла пайдана дац из, сагӀа дала пайдана дац из, даа пайдана дац из. Цудухьа боккъала из болх лелабеш бола нахага цӀаькхаза, цӀаькхаза дехар дергдар вай, шоай Даьла души, Даьлах кхерале. Цхьа саг ца могаш хилча, укх мехка мел волаш вола саг орцагӀ ваьле, дуӀаш ду вай. Цунна хӀама гулде деза яхаш, новкъост деза яхаш, цӀаькхаза лелаш хул. ТӀаккха могаш болаш, дас-нанас, зӀамига волча хана денз кхеваь, 10 шера деша ихта, Ӏуйрийна гӀетташ, сайрийна гӀетташ, йиххера из дезалхо йисте ваьккха, из дӀаараваьлча, да берте йолча жа арадаьлча, берте тӀакхеташ мо, уж мо хӀама леладеш болча наха уж дезал дӀачу озабе, хӀалакбу уж дезал. ТӀаккха нана воӀ хилац цун, даьна воӀ хилац. Машенаца из воде, наха тӀа а техе, нах лозабу цо, нах боабу цо. Хьанал хӀаман тӀехьа вац из, къу хул цох, хӀама лочкъадеш хул цох, цхьаккха сесага цӀена да хилац цох, дезалашта да хилац цох. Боккъала цу моттига тӀехьа дехар дергдар вай. Дала шийна хьахьожадаь рузкъа хьа ца кхоачаш саг вусаргвацар. Къаракъ дохкаш бола нахага совцаргдар вай. Ма еллаш, мархий бутт дӀабаьлча дикаш хьа ма еллаш. Цу хӀаман юха тӀехьа ма довлалаш. ЧӀоагӀа хоза из хӀамаш дӀадаларах наха са даьккхад. Уж хӀамаш йохкаш бола нах боккъала а хьарам хӀама да шоана из. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа тхога из хьааьнна дац аьнна ала бехказло яц, дӀаяха вай царга из. ЖожагӀате чу болхаш дола бахьан да из. Дала тоаболба уж, Дала нийсболба уж, Дала вай вежарий болба царех, нийсача наькъа тӀа боахалба уж. ХӀана аьлча, цу хӀаман тӀехьа къахьега деза вай. Машенаш хоаккхаш болча нахага аргдар вай. Из машена тӀа дӀатӀахайначул тӀехьагӀа вай хоза гӀулакх Ӏодилла моттиг яц, Ӏодилла йиш яц из. ХӀанз вай моллагӀа вола кӀаьнк хӀанз дӀааравоалаш, укх чу вагӀаш, наькъа тӀа, тика тӀа чӀоагӀа хоза гӀулакхаца ба вай кагий нах. Амма бакъда машен ниӀ дӀакъайла яьлча, ший гӀалгӀа волга вицлу из, хоза гӀулакх дицлу цун. Боккъала хоза гӀулакх машен чу вагӀа саго чӀоагӀа леладе деза хоза гӀулакх. ГӀаш тӀехьа воагӀачунца хоза гӀулакх лаца. Уллув машенаца воагӀачунца хоза гӀулакх лаца. Машенаш боккъала шорта лелае аьнна дехар дергдар вай мархаш доастача дийнахьа. ЦӀаькха а Ӏийдан хьадоагӀаргдола ха, из 9 сахьат долаш аьнна массаза баь соцам ма бий вай, моттиг ергья вай. Вай Даьла къахетамца мархаш доастача деношка цхьаккха къаман юкъе дош беш чӀоагӀа хоза сагӀаш латт вайцига, хоза истолаш латт вайцига, хоза яхь хӀамаш кийчъяьй вайна. Дукха хьалха марха кхаьбача наха, мархий бетта Ӏибадата лаьттача наха шунаш кийчдеш боахк вай. Сиха ца луш, цхьа ди а да вайга, ши ди а да вайга, кхо ди а да вайга, деза кӀира хьо ухе саго хӀама яхаш дац. Сиха ца луш, дӀадахача метте ца удаш, дехьа кхача веза, сехьа кхача веза ца яхаш, дӀа ши даьле, хоза чай-пела молаш. Нагахьа санна хьайга деце, цхьаннахьа, шиннахьа, пхиннахьа йовлакх хьаэца, массанахьа уж йовлакхаш хьаийдеш, цу кхалнаха сов низ а ма бе. ДӀачудахача боккхий нах цӀагӀа бале, дӀачудаьле боккхий нах цамогаш бале, фуд малад ала, кӀезига ший аьттув болча боккхийча нахаца хоза гӀулакх лаца. Иштта хозача гӀулакхаца дӀакхоадаьлча йистхилар хоза хилийта, марха къоабалдувцар хоза хилийта, дегӀа тӀаювхаш йола форма хоза хилийта, керта тӀа дола хӀама хоза хилийта, машен соцаяр хоза хилийта, уж хоза хӀамаш леладе деза вай. Кхалнаха, маӀа наха, масса йолча оагӀорахьа вай хоза гӀулакх дӀа а хьокхаш, бусалба наьха, марха кхаьбача наьха, бийсан сахиллалца ура лаьттача наьха, Ӏибадата лаьттача наьха Ӏид да из. Вай байна нах болча метте зерате гӀо кашамашка. Унахой болча метте царга хьажа а гӀо. ИйгӀа латташ дукха гаргалолаш я вай, гаргалолаш тоае. Хьалха дӀа а ваха салам дӀаденнар вий, из дикагӀвар ва шоана. Саг хьавар ца а хьежаш, хьалха дӀа а ваха салам дӀаденнар дикагӀвар ва. ДӀа а дахе, салам ле, марха къоабал дувца. Дала сигалара малейкаш Ӏодоссадеш йола ха я из. Дала дикача хӀаман тӀехьа товфикъ лолда вайна. Дала вай могаш-маьрша долаш мархий бутт юхабоалаболба вайна. Дала укх бетта Ӏазапах хьалхабита хинна бола вай нах кхы Дала Ӏазапаца ма лувцалба. Дала из ун бала, лазар бала вайна, цхьаккха бусалба сага, цхьаккха сага кхы бӀаргагургдоацаш Дала укх лаьттан букъа тӀа дӀадоаккхалда из.